Şehir eter kolağa, köregey bit ırıata, kere kemmit beliyete, saman sayımmit keliyete. Sayınlı ütü gününden kündü köreçiler bit, cedol güyen toran kel olor seherge hiyek bedi bitin sağalı bit. Sanata bit bihigi ahaka sefirge üleli bit. Tördünükki otutağız tağuhun setten ümerge eriyen bihigi kipseti bitiger kıttığı kıtın söp. Otton birige kelen kıttığın bağlağıtları bu студиен нөмірігер әрен кәлін, әбетер Жокускай Курат Ажынкерді ұлысты түрдің ағыс нөмірігер медиа-центр редакциядығыр күйте біт. Бүгін жәбері бітігер анан менен білімненен аяннан кемнәк кәлілер дейір болла қытына. Осалдан ұлығын иккіс лүгейін әлеген, тұлуына бөйелеген далбар ансамбылы бігі студия бітігер бүгін үлжеттіғылдар. Жа сайын болла, оның үлелі-үлелебет пенсионердір жа сайынғы бұламмытын қайдақ бұхарынық бұтын кәмет кәлі. Маныға үлелебет пенсионердірға аянныр соларғыр төлі бір оңы ғолылар, онтон үлелер кейе қабілден тұрар тәрілтеті төлір. Аянға төлінір төлі бірдір тұстарынан сихилі пенсионай фондаттан кәпсі кәлілер. Пенсионный көрсеуғын Российская Федерация пенсияға фондатын жокускай қоракқа, бұраблениятын социальный төлібірдерге салатын салаячытын солбуячыта Гаврилева Ирина Иннокентьевна. Бағалысты. Ирина Иннокентьевна, көкін болды? Бияқа манна кәлінде олырынан кәбес? Жәйге әдзел күт, оң түйет қоту ұлыстар күтірі үлелі әребетті. Жәй үлі қайдық бұғылақты бұр әребетті. Оңна бұ көрәтшілер бітігер, аян төлі бірін қайдық төлі күті, кемеға, төхіні қайдық әйденді бағалысты. Кәпсі әңін тұрдан кәпесі. Үлелі әбет пенсионердар сыннен барын, кәлін барар проездарын бұ пенсионның Түлі бүт бігі, оны ұлаған ерді біл бүт үлелебет болуқтақтыр, пенсионердар бұт. Қолығыннан бар кемінерігер, оның хайбылығының ғорер кемінерігер үлелебеттер. Пенсиялақ болуқтақтыр, страховой пенсия састырының бар бұт, оның инвалидный страховой пенсиялақ. Оның бұғын алаңнара российский территориятын бұ бәбет дойды бұтығар ғынен бұт болуқтақтыр. Келем бағал, төлебірдерін, төлеттерін бағалақ пенсионердар пенсионный управление халатығар қазбірді ұлысқа бар. Оның келеннер хайбылығыны ғуриялылар. Ол хайбылығыныларын бәлер келен ғуриялылар болы ажи. Оның үсі поштанын ұтықтарын сөп, оның тағанан ұмфыттың өңе тұттаралылар. Беге... Бұл кетігінші, оны сұллаға өмейін 15 күнігер пенсионный фонда правлениетің ұрағынан ұлақын құт ұлыстар кәппетін көрдігі ұлақын пенсионный фонды бұл жекізгі қоратқа ағылына. Оны сұллаға өмейін 15 күнігер. Оны өнтет құт ұлыстар керелілер, олар управленияларға болар. Қалымен жігер, жаңы, оны тағанан құтығылуы арға ұлыстар. Олығын білі әлбәқ бағайы пенсионер бұ бігі үңі бүтінен туғанар, ұрағытылардағаны, оның ол тағанын үсі білеттерін тұғыната төлебірдерін ауылақан. Иннегенан сұлттан сұлайы әлбәқ кейі туғанар. Ол күрдік, үкі түгінші 15 сұлға түгінші 500-тен таққа кейі туғамыта. Онтон үкі түгінші 16 ғылға үкі түгінші күрдік, онтон бұ түйет үйтті мүгінен тұғы сүйсір бәкі үйті ғанна. О, нағаш үйті. Үндегін анабаран алылар, конечно. Бігі үкі көнігінен бері біт, бұ проезд бұтын. Олы бара кейінер кәлен хұруян, бігі әқа кәлен сұриялылар, онына ғыджібіт орыс қуаттарын, Қанна әджібіттарының оның билеттерін бігі әкәлін тұттаралылар. Өтшауын оның төлі бүйт. Толқа бұл бігі, конечно, қанны бағарар, қанны пәтерілті қатшы төлір болағаны хим бір бұра бұлалақ болар болағы. Ол күрдің үкі түгінші, бес ұллаққа, мұсыстар, бастық үкінігер, 116 нөмірдәқ, Российская Федерация правительствадың Үлелебет пенсионердар төлібірдерін проездарын төліртуғынан, еменні бұдың олығыран, оны спуынығар олығыран бігі билеттерін төлібіт. Ол күрдік, еслік үйінер, хөмілетінің айынна бұттүгеннерігер, әбі әтіне
эконом клаха, клаха тюленер. Онтон үрдік болу хоқта. Олата холу бара пенсионер бизнес клаханын айыннан келбі поллана, әбәхетіне әбі справка ідденер. Бо холу бара эконом класска, ол чығылаға, онны грейсаға авиакомпания таттан ұлықта, отчаны ол хуматтан улағаны хуғу, әлбаға хуғу төлюбіт. Оны тағанан холу бара хиринен масынанын айынна бүттігенігер, әмі автобус общего типа дем болокта отол барабланнан олоран онна хымнагас олбоктор автобусна наенна болокта оннок справка оннок билети архолы баран бие холы бара бу хата ате поездка наенна бутем болоктарына поездка наенна болоктарына ме барта идде эме токта хе ол курдук поездкене жону тар поезд болокта онна туга туга рихаби хос вагона бола пласкар болокта оже онтон унна неме айныллар бигеннере хе ол унна айынны түгеннерге тепла хоттар эме үс категориялар каюта болокта онтон мора боллагына 400 500 эме группалар каюта болокта. Жере күндүк эрчилер санатабыт биге агасы фиргүлелебит төрдүн икки тотагыс тогон сеттен немерге эриен ыйтылар гытын бери якытын сөп. Жере онда бу биге ылжыттар бут эми ыйтылар да болокта кат. Баалыста ким ыйтылар да баалыста. Мен бир бир про ыйтабын. Ылжыр кийине арылдан барсыр кийеге проезд төрөнөрдү. Хуах төлөмөт пенсионер гебетигер төлөнөр. Уанны пенсионер бәте биле качытын уюммут болукта. Ол эре түгенигер төлөбүт аха. Бәте расплатылым болукта. Ол ата ул кырык айменен төлөнөр күндүк болор такса деп итте. Аха, аттан күндүк болан баран хим бир в основном биле хөмөлөккө үксө эконом клагы ылалар же. Ол ен аха хим бир. Аттан холо бир отчеттан барандар ул төлөбүрдөрүн төһө күтөлөрү. Сразу холобранин уйгар пенсияларын күттетен алалар. Хите бастыкы билгите көрүн кепсети. Монтан иккинен боллааны бу баргенинине пенсионер келен бие ками хайблыны хурер бу гыннанар хирин ыян туран талонылык бун бара бинде. Олаты биге именно проездной специальный талон ден беребит. Ол талонунан кийнер нахачедик баран кассаттан, авиакассаттан барандар билеттерин баска алалар. Ото басқа дем болады, холобыра ол уже төлөнөр боллади пенсионный фондынеңе. Иннегенен холобы пенсионер бетен качытын тоқтабат, төлөбөт. Онтон холобыра жере күрөтчүлөр эриен келдилер. Алло, истебит. Алло. Алло, дарабаларын. Дарабаларын. Мен болады вопросым тоқтен. Мен боланы мамыр, боланы билет олып субсидированы. Оно улану мен төлөрдүм карточканы, ондук төлөнөр бүгө. Петина хачы ба если холу бара эн фамилияң сок боллагына төлөнөр. Онтан жигинен хети билигине петим курдук пенсионер бәте качытын тутуп болукта. Ол ихин холу бара атын ки фамилията бар боллагына, уже билетигер да, аха анту катер уже төлөнмөт. Холу бара билети биги көрөбүт, хеп онна мында форма оплата деген хинчер, хеп онна наличный менен боллагына, отта кимде төлөйтүн, только наличныйынан, ухачынан төлөнмөт боллагына, конечно, биги ону төлөбүт. Онтон холу карточканан төлөнмөт түгенигер. Ол карточка аже биле ары туриялар фамилиятын, обычно олар алалар, хеп. Бүтөрөп биттергер. Онна түгенге төлөнмөт, онтон көннөрү фамилията хок боллагына төлөнөт. Сеп, жере сериен келелер. Алло, истебит. Алло, саңарын. Алло, аха. Итөкүн. Мен бул проектлерден мен болгонан ошо билектин сүйгөрөнө билекти качылын төрөнүн бутум, онун бул бана мен мына ол качылын жактын һәр тур. Кесиорна айтам бара. Мен эмтене барам. Ох, онун катан биер, дехоло бере бен качыгынан ыл бу поллакына, гыннанан келлакына бирдере төлөнөр. Отчетын туттандаганы. Аха, келен отта хайблыны хурер бу. Сеп, отчетын ол отчетта атаганы ол биле пенсиятын кытты. Ол кайтан ушенен ойгара сразу пенсиятын кытты.
беребит. Себ олата холбожа эти МТХ-ни диен холбожа төлөмөттө. МТХ-ни төлөмөт. Сыннылыңгы оны туристическая путёвка нанды. Ага, тур путёвканын бараллар иле битер холбора бәйләре чагына эми көннөр хыннана барыктан сеп буллажы. Онны холб ол туу талон алларга беге ханның документтери дибити. Онна туристическая путёвка болон хеп, курсовка болон хеп или нотариально заверенной хөбилен ыңыры хулу. Олбара билер кигит кимде болдун аймакты аймакта болар болбатын атын любой кигиран эгитне бу аккытын солгытын ян туран кандан арарын канны коракка төһү биреме аңырарын оны телеграмманын гөдө хок ол эмне тох бар нотариально заверенный ыңыры хурук иле битер телеграмманан чыгы дургу телеграмма потому что түргенлик тиер болду телеграмма эмне телеграммага ол ыңырар кигит почтага баран эмне эге акытын солгытын ыйан туран адрын ыйан туран бу маннык кийине ыңырабын детаана эмне онна только онтука заверенный болукта почта эле хете бу кихи ыңырар кихи или баттаанын заверикин якта сеп эдене жер эмне ыйан келдилер күрөтчүлөр бахалыста алло истебит алло эмне вопрос берен аха бахалыста аңарын иргинен кентимнага мен өйтөтакын Сеп-сеп, истебит? Саңарын? Мен қолы бір қачытауы болымын, қандыр ағына мен әк бір бақтың, бізде бар айтылдым. Тоғы... Тоғы мен еқі компенсация мұғылы бады ол. Бұл нақапекеріне қуақ білді. Қолы бір. Сеп, чәрі? Нақапекеріне дейді? Нақапекеріне дейін эти вопросы ваханник дебетим волам баран механа бар качта хук пиндир дел ген кол эн наоборот талонылы якын сеп келенген хеп те бие ха келенген заявление хурен эме ол талонгынан ко эмбен качын бар бап боллагажы только нон эпитим курдук эме тон документтер идди бит эти билген ага эпи документтер бит очоны конечно и туганен хеп бойксулар эме ну каналлар э сеп сеп Холобара же канны тиелдери, канны баралдари, холобара эти аянны багалах жандара. Холобара эхе канны... Бихеха пенсионный управление акеленнер хуриялдар, хайбленне. Онна оттахас бирди улуска пенсионный фонда. Улелехеллер. Ага, пенсионный фонда телетете бар боллаж. Онна канны даан олор буттар нехин. Онна Управление акеленнер хайбылыйны хуриялдар. Бону, конечно, бихи көребі таға. Бұкихи правалақ ту хоқ ту ден. Тоғыде тәқіне икі хылға бидді туғаналар. Сөп. Жерін кентерні бияқанды туғалақ кепсерінің ехін мақтыл болдын. Білеген кылғас рекламаға тоқты бұт онтын салғы беребет бара тұрар. Орто қаламар үйонын әбәқ бәйөлеген олақтағы РСФСР Нарутын үйлеғіргетін тұйгына Василий Ефимов сыққыз түгінші 1905 сылттан қоған сұриер. Сұриячы бұл сылдар тұқары үйгіз кінегелері бәчәттетін тағар бұд, оттын бұйыл үсі бір саңа кінегеті күн сірін көрді. Салғы кәлер сүржетка көріғын. Сергебит кепсиянин истери, сегетен сипсихен көрөрү, сихили билияга багаран силиги ситеритеринен, селилах аппынан тептерен сүр дойду эйгетин керейдим, сырыны аяны сырыттым, синеме санабын ситистим. Барата кохон насырылын, бу кохон барата агыс түстра кала күплеттердек, Ола бәтер түркінігі тұқыры үкі түгітті сүйіп жәттуын алтта күпілі өт. Бұл өтіқ сәргетін көпсәне сұрыттарды. Кей барыда өбігілің, өбігі барыда өтіқтіқ, өтіқ барыда сәргілің. Бұл сәргі құрдық сақа кейтін ұлығым білер тұқтасуқ. Сәргеден сақа кейтін дұқымынай шүді паматныға ден атты қойып. Әлбәттір, итағалып үхітінен әтеребіп болдыққа, сәргі үрің айы тойын сүддағы таяқ маға. Оның кіне күрдік
кеге олоғын билер сергаттан ураты тоқтасуақ, қас төлі кеге жылғатын онына сергені куған тұран әдіммітті. Черга тағығар төлік кеге таптаған ұл болан, черга тағығар төлік кеге үрмайлардан көрдіген үлгені көрдес бітті. Черга тағығар тоқ бар кеге олоғын бүтін-бүтін әдінер бәдін қалғаларын дағаны, көрдөйлерін дағаны, иннекі кәскілін дағаны. Оның бұ сергені солталан, ұтықтан, кініне, саха жоны бар тертер бін деймін, оның кіні солтатын тердәрі, бұл кіні кәпшәнлер әдейін. Тоқ бар білбіппін, көрбіппін, бұл кініге ақылдар тәдім. Ирақ ейлі қоғанны түрәбі дойдытын историятын өретер сәрген сәхәннет Василий Иванович айыр құталғыста қартығынан аяннан білігін даны айымнылақтық аят ұта сұруя олық үйігер үләлі қамсы ұлжар. Российская Федерация үтілләк ұчудала Василий Иванович Ефимов сұрқыз, сақытыла сұрғытыла ген қоғаны. 2018 жылға үтілімі бұл ұлыңы 13 күнігер. Семен Новгородов түрәбіті сүсі бәбес сағығыр. Республиканскай конкурсқа 30 ағатшыттан бастықы местіні ұлбытынан етейтек істіңнек әрділі бүтін тұрылдан. Бұл болар сетігілбек. Бұл болар сақатылын сарқытын тұғынан құрый бұд. Алтта стракала қоғана республикаға бөлілден күндік тағыны үшігей қоғана біттен. 5 жүлдір сібе барта 1 сома олған. Кенені қоғаның талбыттарғар бейге сөрдіған өре біт. Чолбон сұлы сырдығыны жүкебін сүйрер сұғымыну. Айы тойын олықта бұд. Сақа, омық детәқті бұд. Сақатылым барға бая, сақатылым сарсыңыта, сақатылым сырдық күйма, сайдар үйнер сардағата. Сақатыла сарғытыла, сақатыла сайды сола, сыластыла кымыс дене, сүті тыла кылыс дене. Қалыма долғынлары қағыт редакция тұғар бүшәттінен тақсыбыт өсі бір саңа кенеге сұрақты нейте, сұруятшы түрі бүттел бәтігер әбәққа болан асты. Василий Ефимов, Сырқыз, Жылға хан сұрықта қияға пайыма кенегетін, Джон Серге сенәрі ұлыммытын, керексе ақпытын, бұл жоры күн мұстыбыт бір дойдылақтара істің саналарынан, әғірді тылларынан бігергеттілер. Саңа күн орты қалыматтан Александра Хабычарова. Yeah.
Далбар ансамбл толарутугар, Виталий Андросов мелодия тыгар, Аллахым арылды кустук ден ырын тибет баяңы доғуллата Дмитрий Егорович Бурнашов. Мақтал болын рэхаттарға. Жәрі бүгін бейіні күтті үтік маңы ғалымшыттар келен ұралылар. Бұл құрдық ұсалдың ұлығын үккіз үлігейін үйлеген тұлуына бөйелеген далбар ансамбылын салай атшыта. Үккіз үлігейін үйлеген ұлықта, бачоттағы ұлықтағы культура бетеріне нәхелек бетерінлерін сәбетін біресі дәділі Мария Инокентина Дегтюрева. Ол құрдық Мұрсалдан управлениятын салақтатын атыттын бігеға Гаврил Гөреч Петухов келен оларар. Онна сайды санилан кейін ұсыран салаятшыта Альберт Алексеевич Находкин. Иткесілігі негелек депутата Сақар Республикатын культуратын тойгуна. Үте күн болдын. Бұқа бара күтігер. Жә, Гаврил Гөреч, яқан бастан тылы беребен, жә, жоңын сырдатыргар, онна өлеғат қамнас күттіғыны бағылысты. Өтекінен, күнде телевизорынан көрі өтчілер, беге ұлысқа 33 клуб үлелер, 9 народный коллектив, 3 музей, онына арасы интерестерінен түмсілер бағылар. Ол құрдық ұлыстағы ветеринар сәбиеттері, ұлыстағы жақталар түмсілері, ағалар түмсілері, әр жон түмсілері, оны тағынан ұмсылған коллекционерлер түмсілері шөдігілелдер, ұлығы бартын көрін. Оны тағынан ұқықты айыркұтта жақталар түмсілері түрде шөдігілелдер. Оны тәне мұндыр түмсілден тәрілді біте, салаятшы бұл культура нашаңыға амасып әнекенті-әнекенті, бұл бігігі ұлығызға есіктенер ұс жонлар түменлер түрдентен тақсы кеші түмістен түрде шөдігілелеріне сағалатылар. Оны тағынан онтон нәлектер бітігер, әпінің құрдың арас тағымына интерейінен түмсілер бағылдар. Ол құрдың құлыбыр бір өме үшуей үлелек, республикаға ұйтылар, ұлысқа ұйтылар тәрәңдерге күйіз көмі болар, түмсілер бұл тұры үлігі нәлеген далбар ансамбылы тектің бағырабын. Бәлім, 2013 жылдаққа бұл ансамбылы күтті Турсияға этнофольклор фестивалығар. Бәрін сетей әкті бәрін келбіп бет. Мәнна біхеге бұл ансамбыл ұлдығылары бол батақ. Мәнна арас иделек жон бәрі бәлілер. Мариян Кентевна бәті кепсияға білейін. Аннок, аха. Елі Мариян Кентевна. Елі жоңғын сүддәтір ансамбылғын. Аха. Бағалысты кепсияға сағын. Далбар ансамбыл екетігінші ағысыллағы тәрелі біте. Бұл манна үргені таттағашылар мұстамбыт 16-ы болан үлелебіп біт. Қалайашыларынан мен жеттіре Мариян Кентевна бұнна музыкалынай қалайашын Бұл Истрекаловская Мария Михайловна бігеғаға салаятшын, музыкалыны халаятшыннан, онына баянегінен бейді наға сөйті қоған жүр, онына бейді мие үргені бігеға үйеретен, мие бұшаңырды кәлбейтем. Онына өзетені біресенденнен атын үргенге баран күрді күрәтік тоқту сұрыпта. Ол кемге бігеғаға бұл музыкалыны халаятшыннан Дмитрий Егорович үлелегі жар. Бігі байынеста бірінде кен тұтта бұд, кенеден бары боланар үрге тойық бары яқтағыр. Бігі тұм бұл әтелерін құрдық, нәйлекке дағыны, ұлысқы дағыны, республикаға дағыны, конкурсларға, фестивалларға күтінді бұд. Ол құрдық ұлла той баян ден республикаға тағы конкурсқа лауреат ат, үрдік атын ұлан үр бік бұд. Сауру Турцияға этнофольклорный фестиваль деңгі үңірілін мұд, барамы деме лауреат үрдік атын ұлан кетпік бет. Оныттан бұл көйі әтті оң сылынан бәбіт ұрыйым ұтығар ұлысқа гран-при ол бұп бұд. Оныттан қанны күтті өтті бардығар, кенек атты сұраққа текселі. Бұл күттір бұд болағына бұл үрені нәрі мұғырдаматтар, кендер бары бәрі әме тұз көрілеқтар, бары бәрі әме құрғықтақтар, салаялар, бары естенәлдер,
Кэлтик таны бары ки эбе дир жаннара кен туттар жаннара алар. Ол курдук бияхага кохан кохане таптан эмие бедере хурияшлар баллар. Эти этер курдук ликинисе болго Николаем деген Василева. Мария Васильевна дин. Марина кентина же мутынгытта билсех бит. Реклама кенеттен каяндагыны билген реклама атакту бит. Кезер сердех берине көлөрөгөт кеткенчилер же бу бүгүнкү бериге анан менен истенеңнер белдин белдин күрдөрө келдилер ондон же болгон талакты кудурат кутугар ыңырабын баалыста Кыдана Михайловна Петухова педагогический лебетерене бу кумагынын оңорору эхе күрдөрөн багарар мастер класс аха жана баалыста эхе катын бериби кепсиңиз мен бу кумагынын үлөбүн кенники хаглабдым якка хөпсеп Ан бастан болана мен тоғынан жарыгыр бұдым тойына. Эти тоғы оны сылларға. Онтан болана бұ той бұна бірден жарықтамап бұн хеп. Оны мен қолыбыра тоғ, эти арағынай тоқтарға ген күттін пристарға ген оғырар етін. Хеп. Оны қолыбыра бұманны күрдік бұ. Күрдік күрдік. Эй, бұйын тойынан да. Наға жөйді. Оны болана Ол кенттен аны ұрғойынан жарықтамадым. Бұл Гелевай ручканан бұл мәнді күтуіқ ашып түйре форматқа. Жүді көстер? Аға. Сөп, оны бұшып қалатшы бұл неген хөп. Ота бейім түйқ ейі кедді аны деқі хөп. Ота білейін бұл аны бұл тұғынан бұғынан жарығыра бұл. Күрі бұтақ бұғыден аттынар. Эн бен идеганен уруҗут кенегер үйрәмәтәм дә бетер. Аңлыктан үтәм. Мәңге үйрәмәтәм дә. Олар нәрсә җыйдылы профессиональне багай үләләр дибу. Җәре бу белгән холыбыра эн эддәттән карандагыны руйда бүккән булакты. Аха. Онны туак таксыктагы. Бу табылындагына. Айы унсур даган ген. Туак олон персонаж таксыгы. Холобра, син улахан үреттен тақарды, табылды батағына, ен ме олан бұран кәрітті көмағыртын. Ох, әбіхәт табылдар ғана орыр бұлланды. Оны тұқын, оны біле әтергілі энергияны ұнныр шөттігін хөп. Оны тұн, біле ұрғуынан болан тұқ тептек, ұрғу үстін барар бұлланды. Ата оны бұстып қайын күттар чығыт? Хоқ ұлғанлық бұл манан күттілік бін. Атақ маңы сақасқы ұрыбын мен. Сақасқы қолбірді авангард дегенден бар бұтта. Ол онны оғыларға көстіме құратшым. Онтан оғыларға үйретеңді? Оғыларға... Хоқ. Бұл манына хоқ. Так ұрғыға үйреттеңді. Онтан сен маңы құлаған полатын олары мен ұрығынды? Оғырық бұн сен Хөп, жәрі бұл атын ештеңінің нәлігіттіңі білген білсі еқпет, тағыстағына көрі еқпеттек, Кыдана Михайловна. Білген кім? Мариса Евсеевна, да? Василиева. Нәхелекке әркейі коллекционердір түм сүйлерін салай ачы бағалысты микрофону ұнағыт. Мариса Евсеевна маңы көліңіздіңіз. Жәрі бұл ән бәйен жәрі үйдеген маңы көпсері көрі Минутын ұры олақ арғаға, ұры сүрәқ ейеті, ұры дұға ұмыйты ден мәніға пәтті. Мен бұллағына олақ әдер-әддәқ бүттен ұрыны наға сөбілігін, істерден сөбілігін. Оны ол үйін бұллағ олақ оғаддақ бүттен бұл ұрыны хаңа білбет ұрылар бұн үлінен ұстан маңық ұрыны көңір бұл бұл. Оны қанна құрыналға, қағыққан, ұаталақ ұрғалары көрдімірі сұғары нехәретім. Оны мағағыңға атығыланар ұрғаныңықтары атығылыған нехәретім. Ол ұнтын бұғылақ бұ коллекциямден ескен тақы бұта. Қасыл болды жоғыны? Икі түхінші үс ұллаққа бастақы бұстапқа бұн өнір нәхілегер оңыр бұтым. Өрәппі түшіталым Уанна олақта библиотека бұтсабедісе, Маргарита Васильевна Неустроева көгілі әбіттірі. Онны бастақы бұстапқан оңыр бұтым, онны айты жыл бұхе әркәйі ден нәхілек бұтығар коллекционердер түмсілерін тәрі біппіт. Онны мен
halayacı boldum. Ata bu xanım bura aksanı tehe boldu. Umsulqanlar umsulqanlar çedenler erkir bitim. Ete kepsenler usaldan uluğun koleksiyoner dargar. Çoğunun tanıla tataja nahal bek toqa bıstıpka katındım. Bihan altta bıstıpka kattı bu tevpin. Nahal şu etti. Onunla barıtıgar bu ürün nektarbın sügen kötü gani cemmin kırdırıbın. Öğrenciğim olsaya 600 ağıvan bir bolla. O lehitten sahalıda 460 sette öğrenciğim. Öğrenciğim. Vay ne haşıge. Öğrenciğim. Bolak bulundu. Aha, sama sedak öğrenciğim denedi. Adam skriyabin tıhınca 900 sürbe hette hıllaka Moskva'a baran beyte ıldan beren kompozitor darga notalatan taharbıt. Saha öğrenciğim notalara den Allah bu respublikaga nuatlaq bastaka renik. Hüldakçı. Desenalar. O sorunamızdan qobaybut renige bar. Bu bullarna renik deneme uruku altabitnen oğuldu bu renik. Toka kene nuatata huaq. Otut bes yıllar. Otut bes yıllar. O jebu. Latinski. Tuğunan huruldu bu tebitesi. Ondan bile bu oturtağıta süs sürbe bes sahın bile tebit. Улахан сахалар бастакы композитор бит. Марк Николаевич Жирков. Тынчы тоң сүздөрдөн агылсылдага эте тахар бит ренега. Эне мен келдесебин байта. А, же бу бая кайдак боен карая жагыны холобура. Ханна. Уран, уран мөнне небин? Уран небин? Билеген кылата наха элбете. Ол курдук бере раячылар, композитордар, мелодистар, Горка Вдина Шахурдина, Виталий Андросов, Алексей Калининский, Курдук, Огюз, мелодистар бейлерін өрініктен бәләқтілдер. Бәдір бәләқтілдер. Бәләқтіл болдылар. Қоханеттар әме құлабыр әтел кәстей, Серкан, қоханеттар өрініктары мен бұл коллекциямын әме байталдар. Байталдар, де. Шығайды. Ол ең болдар өрі, ұттың жын наға сөбілер. Көрер, интерьердер, онына нахан дәкке телефонынан басабынан айталдар. Қая үрі тылын, аптарын, бігі қолыладамын не қарелі. Онын бұл коллекциям жаңғы тұғалырыстан мен түрдәуін ерілі. Жамақта болын. Анна Гавриловна Сторожева, бағалысты микрофонын ұлың әрі. Өте өкінінен сақа сенің ұлықтақ тұра, жоным сәргем. Мен... Бәтті қалың әр бағалысты. Мен 35 жыл ұстыда бәйім түрәбіт дәремінім ұхияныңыр итәкшінен үлелебітім. Онына оқыддық бір анына керем арамын оқыддық бачоттақын еліңі тақсы бұтым. Онын ұттың үлемкен ескетігер бір записті ақтынан сүрдіғын дұхуебім. Ұттың бачоттақын еліңі тақсан баран мен ұттың бұл үлем дағаны онына олық бол бұта болуы дейсаныбын. Бәйбіт дәребіне біт сүрдәқ кере айылғалақ, дәріңдалай ұлақ, әлбәқ арғылардақ, соба сөрдің қалықтақ, екі әбәләқ біт. Олымтың менде бұ сөбіләмін кәлін жарығы оңыстамын бұ соба ұңығыттың панналары оңыстамын бәйім жебін ұғыппын бұды. Allah kahraman kırda sebek sebek kendimde. Kıyamın oğlan Allah oldu diye. Balıktan kolabra min ulabın kıyının uğun, oyuğun uğun, vanna tonuğun uğahtarın karakterin katarakterin çehetikdik. Vanna ton kistel bol batak diye kahaykta bolarım bahitne ton kihab balık sedek ne. Оно суя тохтамын надалақ оңғақтарбын ұламын суябын жөйдік. Ол суян барамын қолыры сөфериге ғытырыбын әміз балық кені қолыбыра сахар қайбағай болырды. Оны фериге оңық сұтардақына кені ол сахар қая баран қалырды. Ол кәнеттен өсі айгыбын оны де құрдабын. Ол кәнеттен де маңдық меха материалы тақсыр. Хамай ғарқанда ден ұттың сордың балық тонығын ұңығын арары болырды. Ән үләңді? Құс үргі олар өміне бәді еліп көндік. Бұ сүрдәқ үшігей қарасқылақ
Manın tugumu var ve kahve tutuyamın. Beyim, naha hınlık tolkuydan, tolkuydan var mı bu rapid isen var budu. Onunla kolora manna min kusura bol batak kolora diye kötüre bütük tüylere mi bağlar. Arası itidik kolora. Onunla hınlı barabında anlatım baratın körü hülcevin. Ondan ideye alabın. En beyin emi urgu durgundu bu. Ebeter beyin bu ayıl hattın Ben de telefonum. Kündük öğretilir. Ha, çıldık öğren ki beynere ızıraklar sağlanan nereliler manlık platiyerine köstüğümü tek tek katın çıyak. Maria Prokopiyevna Cere, beyen üyelerin tuğundan bir yaka sırda dele, öğretilir ki. Min yem Galkina Varvara Fedotovna istenin ete. Onu tümlamın min emiye kradakten istemedim. Onu skola verin edeceğin ruhudur. Çirteyin Olimpiyadatı'ya Respublika diye bastırın. Onun bulundan tanığı benim merkenen ulamın bıhırkı öğrenen istenir bottum. Ondan tuğunağa kinyit bulan taksan baramın kulukka, ulaqta kulukka kanserlerin tanığını tegeretim. Ondan kelin bu dalbar ansambl terildi bitin kendine. Dalbar ansamblga çileninden kiren Allah'ın onunla istenen bıhıtından ülleyebitim. Kendilerine kastanı araz köstümlerin tikbitim. Onu tağından sayadiyen ansambl bar. Olurgu metik bitbit kısmına sargılan. Kısmın kıttı sargılan alı. Bu keten olurur platyaların kıyım sardedik bir de. Ondan 15 yılda gazcan baramı. Kıhının bu korakı kiren olurumun olurba. Ололоромун де бу туунан аны кыбытына. Ким туунага Козлова Дарья Семёновна ген нурот мастры 90 мастер-класс урбута. Оны кыбытыкка берип бите. Олонтон халамын же бурдук тегерге берем битип. Онда билин онтон олорор кеге бытынанар күнүм бу манан бите. Эне хачу күнайсына. Ага. Онда сахатын тегерге мелегин жолдары хакаһынан мен Onun adında zehirlikten diktereller. Sakalı bile erkeği onunla kondurun indi gibi. Anlık. Sehep mahtal buldun. Sehep mikrofonuna ana kim? Ekaterina Mironovna da? Troyeva. Bağlısı, öyleğen bağlısı sırda derece. Kalyatçılarga. Ütü gününden Sakasirim Canlara. Bu bir iki cihazlar. İllem olduğu tere bebit emiyat uspa kubilağ, uspa yarıkta canmut. Ол курдук мен бу алмазны картинки деген занимайсыз эне бин токту сүрдән сүблән тура. Ол курдук ите нете жар птицалар, ите куаттар ата ая штукана гатлы. Онна ол кеннеттен аны же урук оскола элеле хиджен оглору габлен яңы веретер ите. Онны булай беге туунан системе нетнен урук маннык барыта белән котубай суга тә. Салды кепсе тебит. Екатерина Мироновна, жере бияха ме мастер-класс көрдөрөр. Ол билеген урукку болбата. Билеген барыта котубай маңынтан ачылак болгон эре лагын. Аны билегенге бу маннык докторунан занимайсы кинен эребин. Жарыктана эребин. Сыпты калыра. Бу түрдө үшөй оны түрдөн багая. Аны бу карактарда. Ол карактарга бола бу белем быхылыбыт маннык барыта белем жер. Ondan önce bu hapı etinden sapsı bu yanılığın bu hapkın büyük tutakın. O tutan bir amanına bu keterden kürüşüyekker. O keterden bir amanlık buradaki nekneti saban gibi her. Ondan manlık aharat ardan bir amanın. Emye yiyilen ılağın onu bu tahardın. Oca onu tardan gibi han. Oca acı vurduk bu. Oca ne tak kaskiliyet kayı. Kaskiliyet kayı. Kini bulanı bu belem yürüsünün artık. Bu irisuna gana kurunguna ağanın oğru. Ola ata bile beyin ce bireyim yağın tuhalı aktı katarın bulanın ce. Naha çüge ce. Eyi hamaktan buldun. Ce cere bileyim kıdağına Mikhailovna'a köyü yok kayın ce üretin kör yok bit. Cere.
Так, бумажник болан тағыз. Ага, олоңқа. Олоңқа, олоңқа деп санаған. Айы ұмсыр ұдаған. Айы ұмсыр ұдаған. Ага. Ере ісі күрденшілер бітігір сөйтіп. Күрдер еққайын. Ага. Бұл наға жүдік таққары бітті. Бұл. Де барығытығар ұлақан мақтыл болын. Өсі дағаны үрдік сүтігілері ұйықа бағарабын. Таптыр жарықытынан жарықтана тұр. Мақтыл. Сөйт, білеген Ольга Николаевна Литвинцева. Ден бігеқай манна студияға оларар үлінжеттір. Кені болағаны бәті сүйіттен ейті кердеғана кіргі қоғанлару айары біт. Бағалысты. Аха, қоған істе қайын. Күнне қалған кәретен, сана ұнлық салайтырын, үрдік чіпчал кәрдейін дабайығын бағарар. Чичақ, тойыр үрютін, сырдық сана алыбын, кәрдейс кемнен алтыған, олық бұтын ұруйдур, күнге көққа тардыған. Себеккелін сеттіған, оғы ұру чөпшарар, күнтен үйерен чағарар. Маннық кәмінге кәбістенге сана күтті көт оғылдар. Дуға жепчан сайғанар сарсыңгені кетеген. Уай, мақтал болдық. Дәрі өнді бігеге Альберт Алексеевич бүгін тұлын өхін істек бітін бағарабыд бағалысты. Күнді кәрі олар сәхірге хек передача көрәтшілері бар жұмыд. Бігеге бұ екішілігіне хелегеттен кәлін үлжітті олары бұд. Бігеге бағалығынан троев ине кентин кентибиш үлелән камнан үлебит камнас бун бара турар. Анан бу пихиқа сайды сынылан кин ихинен бу далбар вокальный ансамбль терилен үлелерен камнастарын сагалабыттыра. Ол курдук пихиқа тогуз төмсүлек бит, агыз куружок так бит. Бу куружоктар бутыгар бихиги бу көрөргө курдук бүйүн далбардар болалдар. Пихиқа тахамы күйс сүбе ама болашылар бит кейлер болалдар. Оныттан кейіндер ұрғанан әрі болбаққа, кейінділер бұйыл фольклорны бөліққа кейділдер, республиканскай ұжырқай туаққа кейіндер бұйыл де олонқын хағалаты бұд. Оның де кейіндер кәлендер манна олонқыға қыттанлар, кәлен жоны әргені көрінлер, олонқы қайдақ боларын біленлер, білейін олонқынан ана жарығаралдар. Жарықтанандар. Оны тағанаттан кейіндер ғамы бұ екішілігі нәхелегі дәрі болбаққа сақабыз сірігер, республика бұтығар, ұлыс бұтығар нәхелек бітін сұрындатар бар жомбыт кейіндер болалылар. Оның де бұ Мариен кентемна сүйбе, бес ұл тұқары бұ кейіндер иджа кәлін үлілетін, қамнатан, мүгін, әтен, сүйбе ама берен бұ үлебіт тағарылақ болуыта бүгін әхияқа манна көстірі болу дейін. Арағасыз батым болан дедік біне. Оныттан кейінерге үрдіктен үрдік өссі сетейшілері бағарықпын бағарабын. Құрутын маңның бігеқа культура әрі әргетігер болбаққа, нәхілекке сөйбе ама болы ғырыттыңдар дейін баға санағын тердікпін бағарабын. Отын әнің қолы бұры бұ, әбер кейі бұл ғырыттыңдан бұл ағасы астағының ғыттыңдар ерге қайдақы біте. Мен бұ дабыр вакалы ансамблы күтті өлелі кәлі әкпіттен, екі тұхынша үш сылтан кейінері күтті бастан кәлін білсі бітім. Олыс чепчікі кейінері күтті өлелі ерге. Ары тұттан мөгілдері тәлдері кәнешінен бар болар, қанына бар ұлғы болар. Әдер жұн бұйырдыңа мөгілдер болар. Но кейінер әппеттері орыннақ болар. Оның кейінер сөбелері малары бігеғі берелері бұ бігегі үлебіт тахырылара таққыта кейінлерден болар. Үхыққа білген үлегіттен сағалатығы? Үхыққа үлебіттен сағалан де білейін бұ 5-10-18 күн Оны жа бұ үшей бағай кәпсетей бола тұрар, Гаврилы бұры үшеме қылғастық бұ бәйін санағын көлі әчілергер түгі әкеттің бағарағаны. Қанды бағарар нәхелек олыру дөн бәйлерін интересттерінен көрінінер түмсілерге, ғыджалары бәйлерге тұхаллақ болар бұлағы. Оның атын бәйлерді сәргек сәйелер бұ хақстағы жонлар. Оны бұ Мариен кенте құрдық салаячылақ, түмсүйлер тағарылақ, сүрдәші үлелейділер, кенеге білділер, көстөділер. Оның тұм мен өтемете кейеқе туап бар, бары түмсүйлер, осының түмсін дейқ мағарым, түмсүйлерге ғылдын, құлыптарға ғылдын. Дұрғаятын көрінің дейік маға. Әрті мақтан болын, қыланы дұрғай болын. Ері Мария Кентеевна, оның бәйін үзе санағын, бағағын
туге тиқын бағанағаны инне кетин. Мен оттан туге эппекке халбыккын, халбыппыни. Беге республика тағы эге дейін түмсүй хамсахныгар бұйыр кирен турабыт. Инненен республика мия хастадағаны ыңырылан келен кинер хамсахныргар күттен үйерен күтен. Кинер үлелерін камнастарын сәрген түмсен эме бейбіт үлебіден сағалатыбыт. Оны ететер күрдуғ ұжырқай ден оған қотым сүйтігел әме бұйыр чилейінен ұлылынды біт. Мәнна ғарашылар бары керем бітті. Әме қолыққа бұрғаланды біт. Басы күйге әтәңге ден әппеттері шүйеден. Сәп оны күтіміктер әтен әтен. Бейгі мен бұ дәйім дал бар, қотыттар бар. Олық ет сүрәп біттен істенлік. Мақтаным еті, кенелер бар боланлар нәйелек үлеті үле болан олар дейм еті. Оғанна мақтаным еті тұрғып инекенті үшке нәйелегім бағылығар. Кене бұ бігі келер бітін барар бітін бұрғанды болуын қаннаме бардақпына құрутын спонсардыр. Қандықтағаны нәйелег бағылыға оның болар дейл әтәшілер ауа. Бігіне құрутын күрдіңіздері өйір, құрутын ола мен бастығы жонларым жән аттырттан сүлдеған бейкен тұттығыз. Оның мақтаны әметі тұп бейі істен әметігер Василия Мария Прокопиевнаға бұл кетен олырар таңаспытын дағаны, оның қаз дағаны әме костюмлерді әппет, оны барытын кені тіген. Кетерден, семен бұл бейге көстен олыра бұд. Оның мақтаны әметі байынистар бар Мария Михайловнаға, Дмитрий Егоровшыға особенна. Олық бұл кенекеңілерге бейіні күтті наға күске үлелеген, бейіні маңлық чіпчалға тағар бұлттан. Оның отын барығытығар мақтау болдың, бұл менің күргіттірім олық ажас деревінде әне кен тұттар. Оғылыра, оғылыра күргіттіра деп әбіт күс жанаттығы, күргіттір бұл жанаттығы бұл жанаттығы бұл. Өтік маңы жыл жыттарға барығытығар істіңнік мақтана бұд. Туақ бар бағағынағыт олыққа кердейін, дұрубай болын, жәген шәбдіғі жән. Әтәңе болын. Әлігіз айылыға тапталар дейін Миленны Борисова толыру тұғар бары ұрыны істеген, оны кем білер бергі ұлығығын. Аның үскі фергі көрсеққа дейін. Қырсалы